Friends song, phaidi chwng tabok nailainai TTAADC o je najagwi tongmani PA ni no naigwi nailainai, personal assistant. Personal assistant ni no naigwi nailainai. Hinkhe exam buphuru wngnai, boni syllabus buphuru, twma twma tong, bo hairok naigwi nailainai. Hinkhe nirok ani Telegram channel haya khe WhatsApp group o join khaigwi PDF rok naigwi namanai. Hinkhe phaidi naigwi nailaisinai. Hinkhe chengani swkang nirokno ma sao, ani channel o kwtal khe subscribe khaijak tongkha hinkhe subscribe khaigwi tongrodi. Haikhe ang kwtal kwtal tei phuru khe nirok bo jephuru no siwi tongani bagwi. Hinkhe tei nirokni friends rokno bo share khaigwi borokno bo sirogwi tonglaidi. Borok bo siwi exam rok rwmagani bagwi. Hinkhe phaidi naigwi nailaisinai. Omo khe boni exam date, exam buphuru wngnai bo hai ta. Hinkhe PA ni. Omoni exam wngnai 26 July 2022. Hinkhe time hinkhe 11 AM ni siming 1 PM jora. Written exam wngnai ta. Hinkhe tabok oro jaga sao, during entry of examination hall, all candidate are requested to bring their Aadhaar card and token number. Aadhaar card bo twlangdi tei token number rok bo twlangdi bo hai khe sao ta oro jaga. Hinkhe nirokni Aadhaar card no kaisa ID proof nangnai ta. Bo hai kaisa twlangdi hinkhe tei admit card kaisa twlang thangdi, o token number. Hinkhe bono twlangwi exam rwmanai. Hinkhe boni syllabus no phaidi chwng tabok naigwi nailaisinai. Friends song, omo khe boni syllabus. Syllabus for the recruitment of examination for the post of PA, stenographer, fixed fee service in TTAADC administration as follow. Syllabus purpose, propose new syllabus hinkhe English ni go hinkhe use of appropriate preposition and article, synonym and antonym, comprehension, ordering of word in a sentence, spotting of error, etc. Bo hai khe 30 mark ni phainai. Oro jaga o, omo hinkhe boni syllabus wngkha ta. Hinkhe article rok, preposition rok, hinkhe synonym tei antonym, comprehension, hinkhe ordering of word, ebo hai khe nirok net o search khaigwi naidi, nuknai boni no, hai khe YouTube rogo nirok search khaigwi nailaha hinkhe nuknai ta. Hinkhe synonym, antonym rok bo hai rok pori lailaha hinkhe oro jaga o kwlainai ta. Hinkhe general study o hinkhe general knowledge, GK, GK ni kaisa special reference to Tripura. Ebo hai nino kaisa manainai. Hinkhe North Eastern region, bono kaisa net o search khainai Google o. Hinkhe current affairs of local, current affairs ni kaisa manainai. Hinkhe boni pore tei kaisa national and international important, important ni day rok manainai ta, important national tei international ni important day bo hai rok naigwi naidi. Hinkhe simple arithmetic bo hai rok phainai. Hinkhe mental ability bo hai rok phainai ta. Hinkhe o jaga 30 mark ni. Hinkhe shorthand English. First number o hinkhe introduction to stenography. Hinkhe 2 number o hinkhe consonant and their joining. Bo hai rok vowel, hinkhe diphthongs and triphthongs. Bo hai rok naigwi o jaga total o jaga nirok naigwi nailaidi, haikhe 40 mark ni phainai ta. Hinkhe total 100. Bo hai khe nirok naigwi poriklaha hinkhe exam o kwlai kheno ma rwnai ta. Porilaha hinkhe jeno phano tukya laigwino porigani sinang. Hinkhe aswk jora tini jotono no hambai tei share khailaidi, haikhe nirok bo nirokni friends rokno bo sirwlaidi. Hinkhe aswkno jotono no hambai.